Pathen gopsa mihem in khengo hen. Kichen hi mi jouse jabol cheh hen. Gentheina, hahsatna tam jing jongle, thina a kilhon kahse, na thutep ding jing hen. Eden hon na pi le pu, Adam le Eve nana gom in, tipum khat, thisan khat, lunggil khat hi ding. Tahsan chate jouse hiche poi hoisen a imen na ding hin taona neiu tin, keima na lukha pen in taona hin nei kati khat te ho. Tao ti ve. Mite hon kichat, kichat nei jongle, keiho dinga kichatna tijatna beh hela. Hiche kakimanchahna diuva hi Pakai Pathen, nangma hung pang na, kijumso, kiboso umlouva. O, hoitah a hiche kapoite ho hi kamen theina diu, nangma phatthei neiboh nalai diu, nang ching sunga kathum e. Kapute ina kachena ma jong, kijumso, kiboso lou beh uva, in kahung lhun uva, kipa le thalung tah a, kimuto a, lamsel a, mi tamtah hin tabang phat hoi phat pha mu tho hijongle, keihon kamu hi, Pathen alopi ti kahet chen, namin sangtah in kathangvah nahi. O, ka Pathen nangman ijakai neipanpi. Tuni hin hung kei a, kachena kavana ma. O, nasohna ding kulpi a nakisun banga, kakulpi uva kisung ding tin, kahung kavai jouseu nakhut theng sunga amin chonset thina kalungngai tauva, athisan theng tah lha jong ka Pakai Jesu mina kathum e. Amen. Pathen thilsem lah a, athupi pen ngailutna. Pathen thilsem lah a, aloupi pen mihemte. Tuni hin mihem simsen joulou lah a, Pathen in kei a ding nangma eipe tai. I kingailutna hin, khosung lhona hin, Kibal galkai tei ding, Jesu Christa jal a. Ka taona donbutna nahi, ka hinkho lhumgei jin, na ngailu jing ingting. Chung Pathen lhalim noiya na umpi jing inge, ka kiti me tuni. Atonsot geiya ding. Lungsat lunghan nikho ahung um teng jongle, Christa gel jing pumin kingaidam. Number khatna sa tu ve. Anungta, Kote PA, avanglen ka Pathen, nahepina kichinga, tuni le, tupa o, USA a um, tapa, Thanglinsing le, Nanpha lama um tanu, Phaineilam, tupa tuni le, pumkhat sona, tupa bol thei dingin, hun pha nei gelpeh na hangin, kalung a dama, natunga lungdam kakou hi. Pama, boina nongkaina, tupa, um het louvin le, tupa, akipat alai, atopna nong chiang, nangman nei usuh, nei kithosuh dingin, nahepina kangen hi. Betham lou, tupa, tuni, nangma ma, tupa, naminthanna dinga hunte, nei vaihompi ding, tupa o, nei makaipi ding, lungmol in, kavai jouseu, nakhut komun, hoi sunga, ka Toupa Jesu min song kangah masa hi Pa Pathen o. Amen. Amen. Ale, ipi. Hitabang phat pha eiboipi Pa Pathen thangvah in tahen. Amen. Insung mite, boina tasei sunga, jing le lei a panang kalson, u le nao, nu le pa, pi le pu te ho nahiuvin. Hiche program lolhinsah, lolhin theina dinga, min kalsonpi na chauva, insung mite, thalheng in, kakipah uve ti, machana, nabonchauvin salam kahin bol uve. Seinom tampi nei jongle, aphat ding, atoupon, boina, kicha pumpum, asatna pumpum a, min kalsonpi na chunga, avel in chunga, avel in chunga, kei pon nong, chunga. Tun chu hitabang, ladies, in ti, pita, chunga, sa Pathen kathangvah ahi. Unau Thanglinsing hi, Pathen lungset jal in, ama jong, ikhosung, ivengsung hi, songkul, kum a petsa, khosung, ahilou le, insung dang a, kin le pam lama, gampon lama, kalson doh ahi, Pathen lungsetna chang hi. Hiti kum 10 chunglang peh chunga, Pathen in damna bit kei in aching in ahile, gelphah lou tah in Pathen loupina, Pathen a chunga natong in, ji nei thei ding lunggelna ahin nei jin ahile, hichea ji neina dinga jong, aumna langa ahilou, ahithei thei bangin kimangcha jongle hithei ahi. Ahinla, houbung mite ho Pathen jana la le insung mi jana, houbung mite ho ngailutna jana, gamla tahpia, eima houbung sunga hitabang kichenna thei hi khohsah tah in ngaito nate ho chunga hi, houbung jong nasatah in kipa ahi ti chu, ama chunga kipa thu kahin phon nom na, hichan chu tante kipa ahi. Kipa um lheh jengin, phat u program u igel nasau ma bangin, aban ban in chalui hitin, tunia pumkhat soh ding, sopite ni pumkhat sohsahna phat pai hitin. Amasa in Mopa Thanglinsing hi ahile, tua Houbung Secretary pan aphon ma bangin, Pathen mai le mipite ho maiya hitabanga houdan thenga, pumkhat sohsahna kin la thei dingin nolna ima umpoi ti Houbung Secretary pun jong aphon doh tai. Hitabang ma chun, mounu langa konin jong houbung in, houbung in nolna anei louna thu lekha toh amasan sim kate. မြန်မာနိုင်ငံ ဥပဒေနဲ့အညီ သင့်တော်များ၊ ဒီထက်အညီ သင့်တော်၊ တမူးမြို့နယ် မြို့မ 13 လမ်း ဖာလုံ စစ်ကိုင်းတိုင်းဒေသကြီး၊ ရက်စွဲ 23 ရက် 3 လ 2020။ သန့်ရှင်းသော ထိမ်းမြားမင်္ဂလာဆောင်နိုင် ထောက်ခံခြင်း။ တမူးမြို့ မြို့မ 13 ရပ်ကွက် လမ်း ဖာလုံရှိ ဒီကနေ့အညီ ဥပဒေနဲ့ အသင်းတော်၏ အသင်းသူဖြစ်သော တမူးမြို့ မြို့မ 13 ရပ်ကွက်တွင် နေထိုင်သူ ဦးလတ်ခွန်စိန်နဲ့ ဒေါ်တင်ခွန်လင်းတို့၏ စတုတ္ထမြောက်သမီးဖြစ်သူ မဖန်လေးလမ်းသည် အသင်းတော်၏ ဥပုသ်စာပေဌာနတွင် ကြီးပြင်းလာပြီး အကျင့်စာရိတ္တကောင်းမွန်သူတစ်ဦးဖြစ်၍ အသင်းတော်၏ အားကိုးအားထားရသော လူငယ်တစ်ဦးဖြစ်ပါသည်။ သူမသည် 2005 ခုနှစ် ဧပြီလ 10 ရက်နေ့တွင် ကယ်တင်ခြင်းတရား ယုံကြည်လက်ခံရရှိပြီး 5 ရက် 3 လ 2008 ခုနှစ်တွင် တမူးအမှတ် 2 သာသနာရေးဥက္ကဋ္ဌ သိက္ခာတော်ရဆရာ ဦးကြီးသိန်းမှ ရေနှစ်ခြင်းမင်္ဂလာပေးခြင်းကို ခံယူခဲ့ပါသည်။ သို့ဖြစ်ပါ၍ အသင်းတော်ကော်မတီဆုံးဖြတ်ချက် 23/3/2020 အရ ဓမ္မကျမ်းစာနဲ့အညီ သန့်ရှင်းသော ထိမ်းမြားမင်္ဂလာဆောင်ခြင်း ခံယူနိုင်ရန် ထိုက်တန်သောသူဖြစ်ကြောင်း ဤအသင်းတော်မှ သဘောတူထောက်ခံပါသည်။ အမှုတော်များ၌ ဆရာ ထန်ဒိတ်လျန် Chief Pastor၊ ဦးထန်ခုကာ အတွင်းရေးမှူး၊ ဦးထန်စွမ်းကုန်း ဥက္ကဋ္ဌ၊ Nungah Phalnei lam a kondohna houbung ten jong nolna umlou hel ahi ti phondohna nei tai, kipa um lheh jengin. Tun banjom in, mopa langa konin, nu le pa in tunia pumkhat soh ding sopite ni, Golhang Thanglinsing le nungah Phalnei lam, amani kichenna dinga hin, pumkhat sohna dinga hin, nu le pa in lunglhaisel a pha nasah hinam? Pha kasah e. Kipa um e, ana jo le, chutile, mounu, anu le pa, khat joh joh hung ding hon in lang. Tunia, nachanu lhon, Phalnei lam hi, Golhang Thanglinsing toh pumkhat soh a, insung inchen khat sem dinga kigot lhon hi, lunglhaisel a naphal uva napeh doh mong mong hinam? Kipa um e. Houbung in jong nolna neipoi, tun pumkhat sohna kin ibol diu ahitah jeh in, mounu le mopa le sahite ho natouna uva pat in, nabonchauvin, Pakai min in, hung ding uvin tin kahin kou uve. Mounu, ahinkho sunga dinga, pumkhat sohpi dinga alhen nu mong mong na, ahilouleh, Laban in jan kah a, upa Jacob alhen banga, lhenna tohkha em, phondohna dingin, mopa in mounu amai, mipi mai a, mi ho lo. Ei tha nai to le. Ama dinga, akipuitu, hi mong mong da ding nante, ama jong nai se le. Kipa me le. Tun, moupa in, mounu hi, ahinkho sung pumpi a dinga, lunglhaisel a, thisan geiya, tahsan umtah le gin umtah a kichenpi dinga, alhen ahina. Tunia ihou Pathen le tunia hung kalson houbung mipite ho maiya covenant kiti kitepna anei ve hi, amasa in mounu le moupa akhut chet lam cheh cheh hon hung kituh lhon in lang. Amasa in moupa chunga kitepna nei masat sau te ve. Moupa Thanglengsing, nangin nakhut jet lama natuh mounu Phalneilam hi Pathen in nasempeh, nangma nahgo a kon kiladoh, nangma phe le gou ahi mong mong nai tia Pathen le tunia hung kalson mipi jouse masanga hi nakitep ngam hinam? Kakitep e. Nangin ama bou hi nahinkhoa dinga naji a nakilhen ahi toh kilhonin, ama chunga thi geiyin kitahtah in chenpi jing intin, lungset jing nange tia mipite ho le Pathen maiya nakitep ngam hinam? Kakitep e. Genthei hahsat nikho, dammo beiset nikho hile, nopsahna le lolhinna hoa jong dalha ngeilou helin, thina nei khen lhon tilou hin, thudang jin, mong pum kate tia nakitep ngam hinam? Kitep e. Kipa me, nakitepna bangin Pathen phatthei boh hen. Tun mounu Phalneilam kitepna phat hisah uve. Mounu Phalneilam, nangin nakhut jet lama natuh moupa Thanglensing hi Pathen in neipu dinga ahin golpeh ahi mong mong nai tia Pathen le tunia hung kalson mipite ho maiya hi nakitep tahbeh ngam hinam? Kakitep ngam e. Nangin ama bou hi nahinkhoa dinga, neipu dinga nakilhen ahi toh kilhonin, ama chunga thi chan geiyin kitahtah in chenpi jing intin, ama thunoiya um jing nange tia nakitep ngam hinam? Genthei hahsatna, dammo beisetna ho le nopsahna lolhinna khat poupou toh jongle, imatia dalha ngeilou in, thina nei khen lhon tilou thudang jeh mong mong in, dalha louvin khen ngei pong kate tia nakitep ngam hinam? Kipa me, nakitepna bangin Pathen in phatthei boh hen. Kipa me, tun vang jomin, mounu le moupa, mipite ho mai le Pathen maiya kamchang lhon tah a, kitep ahi lhon toh kilhonin, vang jomin, imatia mang theilou ding, lekha chunga kitepna, vang jomin, stand nina nei hitin. Sakhi pa in, moupa kitepna ahetpina, sakhi pa in. Abanin, mounu. Banjamin Phutthek, ibutopina, moupa in mounu Phutthek ahin bupi e. Mounu in moupa photphet ani. Ale, kipa um lheh jengin, Pathen, jou neilou Pathen maiya, hangsan tah in lungthoi louhel in, mounun jong, moupan jong, kam toh kitepna anei lhonin, lekha thum jong kitepna ajih lhon tan, bang jomin, photphet, kibutopina jong anei lhon tan. Hijeh chun amani hi hinkho dinga pumkhat soh dinga kitem ahi lhon mong mong nai ti nolna bei ahi jeh in, keima Pathen lacha Reverend Ngamkhomang in, Gollhang Thanglinsing le nungah Phalneikim, amani pumkhat sohna ahetpi Gollhang Letngam ahin, chule mounu Sakinu ahin. Abona, nolna bei hela kitem ahi tah jeh uvin, ahetpi teni ahetpi ahi tah jeh in, Pathen le mipite ho maiya, Apa, Cha, chule Lhagao Theng minin pumkhat asoh lhon tai ti phondohna kanei in, Pathen in amani hinkho phatthei boh ding tahen. Amani a dingin keiman taopina hin ding kate. Na deisah cheh u phattheina Pathen in ana thumpi uvin lang, ibonchauva thalhengin keiman mounu le moupa taona hin nei ding kate. Pakai, lungsetna le jangaina dim jing, tonsot hing jing ka Pathen u, nangman nalim le namel loa nasem mihemte, leiset chunga khanga punga, nangma loupi kiphonna a hinkho kaman theina diu, nadeina um toh kilhonin, tuni in kachapa Thanglinsing le kachanu Phalneilam, nangma mai le mipite ho maiya, nu le pate ho maiya, Pakai, houbung damtheng chondan toh kitoh a, loupi tah maiya hitobanga pumkhat sohna anei thei lhon jeh in nang kathangvah uvin ahi. Hiche hi nanga hung kon thilgon loupi tah ahi toh kilhonin, kho hun hoilou, thuse lase jat chom chom lah a leng hi dong uleh, Pakai nangma mintheng pan a kin loupi tah mai hichan gei neichaipi jeh uvin nang kathangvah uvin ahi. Tunia nangma maiya pumkhat sohna chanu le nachapa, adamsung nikho lhonin nangman phatthei boh in lang, tahsa hinkho, lhagao hinkho, chule inchen khosah semna jousea, khat le khat lung kihetto a, khat le khat kingailu a, kilungsetna kikhoto a, Pakai Pathen ngailutna thusim sungnu tah mai semdoh thei dingin, nangman chihna pilna jong, chamna hatna jong pen lang, tohna thamna teu nangman phatthei boh in lang, hiche keu hilouvin, sun le lhah, cha le nao jong nangman napeh a, api apu te ho, anu apa te ho, a u nao te ho, kingaina thei, kipana thei, kinepna thei, chanu le chapa nasosah dingin nangma khut a kahin pe uvin ahi. Nangma loupina le nangman phatthei neiboh peh uvin. Adamsung nikho lhon pumpi a, thina in akhen tailou, thuse lase le thuchom lachom jat chom chom te hon, amani pumkhat sohna hi asukhen jou louna dingin, tunia kitepna hun chunga jong nangman phatthei boh peh uvin napanpina kanei uvin ahi. Loupina le chaina nanga jing tahen. Neipeh u phattheina te ho sumin, nachanu le nachapa ding napanpina ngaicha in Pakai Jesu Christa minin nalungsetna kanei ahi. Amen. Nani honi, ale, kipa um e, natou tauvin, nabon uvin. Nungah Hatsia koni Pathen vahchoina khat. Amen. pumpi thakhel le thil lhachana toh, keiho thakhel in keiman chomcha thumopna anei nom e. I thubul phunau um ma bangin, Hebrai bung 13 chang 4-na, ivan thubul phunau sunga, English a kijih ahin, ken eipao sim inge kati. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Pathen in athutheng simnau phatthei boh diu hen. Tunia Upa Thangdin sim jong hi akihal kum dan dan chu, tunia dinga hi ningkum, kum 2019, July lha ham khat a chu booking abol ahi tan. Bama kahung ding, lenthatna koi koi, bela koi koi natong hen lang, local a koi koi tong jong le, nangman lenthat ding ahi. Ajeh chu kaneo a pat a, kadammo lai tah jong eiboipi nang nahi, counseling eibol jong nang nahi, baptize eichansah jong nang nahi, hijeh chun ka hinkho a, kaji neina jong nangma man neilenthat ding ahi. Kum 2019, July lha ham a booking abol ahi. Tunia dinga hi. Hijongle ama ngaitona bang tapoi. Mun jong kihal mun pen in. Gan jong, gan maimai hilou ding, sil hi tehteh ding. Sil a jong chu, sil maimai hilou ding. Nao nga nao, um nei hi ding, ti ahi. Ahivangin, ibol tahtah phat uvin. Khoneo hilou hile, Tamul a hile, eva tousih seh nung nor a, mi li ham khat tousah a bol ding dan ahi, hijongle khoneo a ibol ding jong hamphatna khat ahin, kipa ume, ipi pi hile, eiho ngaitona banga, ilolhin lou vang uvin Pathen in, alolhin teitei dingin, hun hahsa bom kal lah a, hitobang phat loupi tah ma eilahsah u ahi. Hichun marriage bol hi mite ho atam jeh le aloupi jeh a marriage thu loupi ahipoi. Tunia pumkhat soh teni, pumkhat sohna aloupina ding chu mi jouse maiya kichenna hi ja um hen. Tunia hima hung sese hi, Gollhang Thanglemsi, le nungah Phalneilam. Amani kichenna, kihetkhelna dinga kamchang khat nasei ni ni Pathen in nachunga jepna napeh ding ahi. Hiche dinga chu hiche muna hi chekhom ihiuve ti mipi lam in jong kisan thei dingu, mounu le moupan jong kamchang keu hilou, lekha jong ikipeh u, soi ikai. Na, chule mipi mai tete a, khut theh kimutopi ti jong chu, mipi mulou a kimutopi mo ahipoi. Ahivanga ipi na mipi mai a kimutopi nai lam te. Mipi mai a hiche hi, katepna hi thon pong kate, tia kitepna hi. Hiche chu ahi, marriage loupina penpen, pumkhat sohna, isuhletna aloupina ding hiche chunga chu mai. Seni tha jeh uva loupi ding ahipoi, mi asang sang a kikhop jeh a loupi ding ahipoi. I Pathen mai a ikitepna pau, itup sungse uvin, hiche kichennau hi, mi jouse lah a ja um ding loupi ding ahi. Hichun tunia kichenna lhon hi, abeisa ilangdoh u, sum le pai nei le lam ho chu phattheina ahi. Ahivang hiche chu Pathen in semtil a pat a mihemte dinga atepteh tahtah phattheina hinailou ahi. Hiche phattheina tahtah chu tunia hi kipan ding ahin. Hiche phattheina chu ichan theina diuvin, athupi penpen chu ipi ham itile Pathen gei eihol. Na, Thanglemsi in jong, lalam lung nahol sang e, Pathen lung nahol masat ding. Lalam in jong, Thanglemsi lung nahol masat a, Pathen lung nahol masat ding. Pathen deina ipi ham? Kahinkhoa Pathen kabol dinga adei pen ipi ham? Nagel khom masat. Hichu number one ahi. Vannoi leiset a, mi tamtah in kin tamtah inei. Ahivang kin lah a, athupi, athu neo chom chom ahi. Athupi, akhoh, emergency, kin ho, abol ho chu alolhing ahi. Amasa le nukha ding khen thei lou. Athupi lou chacha bol a bol ding kin khoh chacha dan ho. Losam ahi ahi tua. Eisenhower in asei. Tua kin tamtah inei, hiche lah a. Akhoh, athupi le amanlang a bol ding ho, bol thei ho chu ahinkhoa lolhing ahi. Hitobang ma chu in chehsemna diuva, sum tamtah hol ding avah ni, damthei ding avah ni. Ahivang, thou ding si masanga avah ti pen tile, Pathen lung nahol ding. Thanglemsi in Pathen lung nahol ding. Pathen in nahinkhoa adeisah. Pathen in itobang lampi hol dinga nadei ham, nagel masat ding. Lalam in itobang nagel masat ding. Hichun, in cheh nasemdoh lhon na ding le, pumkhat sohna jao, ta thi chan geiya nakitepna hon banga, nalolhin thei na ding, Pathen deina ipi ham, ti. na hinkho na na gel masat pen pen lhon ding, na hol masat pen pen lhon ding ahi ti. Nupa kikah a khat le khat. Jalam hi Thanglensing amitmona, aphatlouna hol dinga, tunia hi pumkhat sohna iban poi. Thanglensing mitmona, Thanglensing lhahsamna, Thanglensing lhinlelna muna kotlah phih ding, alhinsah ding, a-ong ding, apanpi dinga, tunia hi pumkhat sohna iban e ti, Semtil thusima kona igeldoh dingu, khat le khat ikithapi to dingu, khat lhinlelna khat in isuhbulhit pi dingu. Hitobang a chu, Thanglensing in jong, Lalam hi, sohsol a sol dinga, nachenpi hilou, nangma lhahsamna muna, nangma kithopi dinga, nakilah ahi jeh in, nalesa ding. Bible sunga hiche thu hi mun tamtah sei ding aumin, phat in alhin lou jeh in, agoma khan sei, khat le khat, na le nei ding, na. Leiset mi jouse hi communicate, khat le khat kijopmatna chunga hi hinkho mang hi. Kei deina hilou a ama deina ipi ham. Lalam in jong Thanglensing dei ipi ham nahol thei ding. Thanglensing jong Lalam dei ipi ham. Ikihol to diu khat le khat. Ikidou to diu hilou a. Ikipanpi to diu. Ikisut to diu hilou a. Ikikai to diu hilou ahi ti. Tuni a kasei nom in ahi. Tuni nupa pumkhat sohna kiti hi kim le pam jao lou a um thei lou ahi. Nu le pa anei uvin, Thanglensing jong nu le pa anei, u le nao anei, sopi sanggam anei. Lalam in jong nu le pa anei, u le nao anei, sopi sanggam anei. Hia chu nangni nakichen ni hanga pat a hi, nidang a kithei khalou, akijom khalou, akisamkai khalou, inko ijat ham khat hi, nangni jal a hi, hiche mun a gom khom ding ahitai. Hiche chu nakisubulhit lhon lou ding. Thanglensing in u le nao nei, nu le pa nei ti Lalam in nahetpi ding. Lalam in jong, Thanglensing in jong Lalam in nu le pa nei, u le nao nei ti nahetpi lhon ding. Alang alang a, nangni lung nakihol lhon ma banga chu, na inkote ho lung jong nakihol ding u. Chule, hitobang inkote ho lung ihol tona ma pat in, Pathen in eipeh u sum le lha, cha le nao te ho khanletna hung ding. Ikitilkhouna chunga, adeh in, monu le mopa dingin, Pathen in athangvah thei u hen. Innei langa kon in, phon ding, sei ding, ama hile, innei lang phat ding uvin, hicheu teng chule, Siama Hasi la khat eisah pi kit uvin tin, iphat aban in cha lou hite, innei lang phat ding uvin. Tuni, hitobang phat iman thei nau, masa in, hitobang phat pha iman thei nau phat eipiu Pathen kathangvah kahi. U le nao, nu le pa, sah le langa hung kikhom jouse. Tunin, chibai bol ding ti nang hileng, bol jong kabol jou lou ding, phat jong sot ding ahin. Ibonchauva thalheng in, kajil lang kan tung e, bonchauva chibai bolna in. Hichan chu intin, chungchang ahin, kasei be nom a. Tuchung, hitobanga, chapa Lensing in, in anei theina hi. Ama in jong, asei, apet chai, monu, chanu Lalam in jong, asei apet chai, kum 6, kum 7 sung ahin, khat jong, khat jong, asei hon kipel lou pen, Pathen hi, Pathen song in, hinkho na mang man hin tuni in, hitobang phat nei thei hi, mipite mai le Pathen mai a, amani chungchanga kakipah e ti, kipa thu chomcha kahin phong nom ahi. Hiche bana, kipa thu seina, tampi sei pong kate chan chun ngai ding kati. Phat nei jouse hi, achom lama kinei, kibol ahi jeh in. Hiche chungchanga, thilpeh ding jong, phasah khat aum in, ahivangin, chu jouse jong, in langa, phat ahung kah in kigong tan tin, tuni alou thei lou, thilpeh, oi te a konin thansa kani chu toh, pe ding in gong kati, chu kapeh jou le, kei phat na kichai jeng in tin na. Tuni, kinei lahpi uva, Father C. Sema, Sama pi in, kipa thilpeh khat peh nom kanei in, anu in, chen tin. Mipi jong khat dang kipa. Abana, tuni, vahchoi la eisah piu. Ama e, in le bung ang kibol in. Abai lam chana kan pi di da le. Ban lam e, tuchung kin a, chapa ho Chinthang le Monu kitim in jong panpina chakhat in nei uvin amani jong thil neo chacha jong le pen u kanei. Chinthang thalheng in, a upa Thangpao, hung in lang. Kikim thalheng in, a unu Khoichim, ana kihung u. Ima kham hijongle, kipa vetsahna kibol ahi. Benjamin, a unu in, Kikim thalheng in. Kipa umin, Benjamin, phat masa lai, phat sot tah nei tan, lensing a dammo chungchang in apa ma ve, nei kimpi le, tunin, thil loupi tahtah, thil loupi tahtah kibol jou hijongle, ka kipah e ti vetsahna in, anun, thangnang pun khat, apa ma hin seipeh kit un. Ahung kibol hi, isunga mipi maiya, pehlut kabol chang, ti kan bol ahi in, sa kipa ngam, sa ngam ngam. Nilhah le aneo neo pe dinga kilom ho, pe dinga, apha dungjui in kibol in. Tuchung hi kasam akang tan, akhen mama tan, kum dong chan kingaito jongle. Ahivangin, insung a itobang kinei nei, phat khat jong kinei kha pon ahile. Tuna hi akipetna hi, sei ding jong tamtah kisei theilou, gel ding tamtah jong kigel theilou. Hitobang ahi, ipi pen jongle, hinlalna, khelna, ina ma jongle, mipite hon nei ngaidam uvin ti kathum nom kahi. Ajou kasei ma bangin, pinung kou ma louvin, khosung mite ho jong phatecha in, khovah in nang ne soh kei ding u. Kola hung kondoh, u le naote ho jouse jong, kikhen lou dia, amani mel, amani jal a kan neh soh kei ding ti avel a kan pon kit in tin. Pel lou peh a che soh kei dia kan pon ahi na avel vel a. Kakipah e, chen na kate. Pathen le mite maiya pumkhat sonna tina ahi. Hichan chu ngah u hitin, ibonchauvin ding u hitin, la number 2 na hi sa u hitin, cheu tin chule, keiman phat chai taona hin nei kati, phat chai diu ahi. Pathen henga taona nei hite. Pakai, eilungset le eingailu uva, tonsot hing ka Pathen. Tuni, nachapa Thanglensen le nachanu Phalneilam pumkhat sonna kin pat alai toh chan geiya, boina naokai lam louva nangman kahunte ho kipat hichan geiya jona neipeh jeh in nahenga kipa thu kahin gen ahi. Loupina le chetna nang chang in. Kabana, kamaban jouse uva jong nangma Lhagao Theng in neipui uvin lang, phatthei neiboh uvin tin lungsetna kahin ngen ahi. Tunin, nachapa changkhat neisun it lou hela eipeh uva i Pa Pathen, i ngailutna, ama tahsa le thisan toh eiho jouse chonset themmona a kona eihung lhatdoh uva i Pakai Jesu Christa mi ngailutna le mi lungsetna, lhatdoh nikho chan geiya dinga eiho jouse bahou le kinamkhum nau Lhagao Theng Pathen umpina jal a chamna le lungmonna phatthei chun, tunia pumkhat a soh Thanglensen le Phalneilam, chule i vang kalsong Pathen chanu chapate ho jouse chunga tua pat tonsot tonsot in tahen. Amen. Gollhang Pa Lensing. Gollhang Lensing in. Lakh khat le langin na kithopi in kate tin. Phabep pi bo. Ache na le. Ache na le. Nangma.